Optime ad sumusiam. Expectemus homines venire, homines venturos. Ut loquamur antillum dere poetica, dere politica, minime dere politica mihi lest. Fortasse nemo veniet. Ah no, iam est primus homo, salve homo prime, ut vales. Odie, dere poetica aliquantum loqui cupio, de pagina mea poetica, quia soleo facere pelliculas die ante publicatione. Ergo heri confeci pelliculam, et dixi non nulla dere poetica, non nulla de pagella mea poetica. Et ende dixi, sed cras est die solis, ergo quidni emissionem faciam. Subitaneam, well, fortuitam, viva voce ut pos in colloqui vobiscum facilius. Salve, salvete omnes. Logo Daedale, salve plurimum. Et dere poetica, his diebus fortasse olim potius, olim oliorum, est lepidum dictum, olim oliorum, a long, long, long time ago, olim oliorum. Homines dicebant Alexi, etiam scribebam illo tempore italice aduc, quia eram sedecim annos natus, homines dicebant Alexi, tu semper de eistem rebus loqueris. Vari aliquantum, et scribebam more Dantis, mihi placebat agere dulcem stilum novum, placebat illo tempore, et homines condiscipuli dicebat, tu comodo quis imitari Dantem est antiquissimus homo, quid ni scribas hodierne? Et ego non ivi prorsus, et ivi retrorsum, est lepidum. Et soleo si fit mihi obsessio, ego scribo de illare diutissime, et nunc scribo iam dudum de Arizona, quia vixi in Arizona, non negem a viximus in Arizona, possumus dicer hoc modo, id est habemus familiam dimidiam in Arizona, et vidi mundum alienum, id est Arizona est potius aliquid quod distat a mundo Europae quam maxime. Et si is exempli gratia ad savanam africanam lepidum, sed non nunquam exempli gratia savana potest referre meridianam Apuliam, vel potest referre aliquantum Tusciam meridianam. Sed Arizona illis cum cactis saguaris est aliquid quod distat a nobis maxime, et videtur esse temperies inhumana illic, sane etiam in savana africana, sed illic prorsus potest esse centum viginti gradus Fahrenheit, id est ferme quinquaginta Celsiani, et ego dixi, ego non sum in planeta Terra. Debeo scribere de hoc loco, salve Matae, salve. Et pergo scribere, etiam quia dormivi intentorio, tres noctes dormivi intentorio illic in Arizona inter cactos, et erat aliquid quod dicitur superreale, surreal, erat aliquid quod excedebat come possumus dicere, normalitatem est pessime dictum, sed nescio dicere verbis antiquis, excedebat modum visu potius. Salve Iosepe, ut vales? Et ergo, doleo si saepius quam decet loquor de Arizona, sed movet multum. His diebus, hisce diebus, dicamus hoc modo, well, id est,
postquam pater meus mortus est, abeo aliquantum rabiei, abeo aliquantum. Et ergo, exempli gratia etiam extinxi meum teleponum, qui a multi homines qui me nunquam curauerunt, et potius neglexerunt, nunc fiunt amicissimi. Est res humana tam infima, et ergo scribo contra eos, scribo tale. Potius placet scribere de Arizona, sic est. Et etiam heri in pellicula, de qua locutus sum, quam confeci heri pro odierno die, dixi de arte figurativa, id est, de pictura, qui amici multum placet pingere modo computatrali, et ergo soleo aptare carmini imaginem psicodelicam solet esse, sed nunc conor coniungere psicodelicam artem cum vaporisona, sed conor facere aliquid curatum, non tantum componere, facere quod dicitur, como lo dicitur anglice, Photoshop, what's the name? Quo verbo dicimus? Imaginum compositio, no? Lo facere imaginum compositione, potius volo pingere et dende modos aptare. Quia cogito carmen et interdum respicio meas imagines, quae sunt, quas accepi, quas impressi in Arizona, et dico, eramus illic, eramus plerunque soli, ergo non sunt imagines ubi ego et gemma una videmur, et ergo conor conficere carmen disticis elegiacis. Et ita est, multum placet mihi recogitare itinera acta. Salve Cassandra, ut vales. Et sic, multum placet scribere etiam de dicis gratia de locis desertis, de desertis locis et de insulis. Mare nostrum, quod dicitur nunc Mediterraneum, etiam dixi esse non recte dictum, quia Mediterraneum significat inland. Si dico Mediterraneum Australiae, dico Australian Outback. Ergo, vocabatur medio aevo mare Mediterraneum, quia erat mare inter continentes, terras, tantum hoc. Sed maxima poetica trahitur ex mari mihi saltem et ex deserto. Conatus sum etiam invenire lineam rubram, nexum inter desertum et mare. Quod est? Est qui est nexus? Est quid est nexus inter desertum et mare? Mare est vastities, non habet arbores, exempli gratia. Mihi et gemma dixit mihi, Alexi, quid nam est tecum cum arboribus, quid nam male tibi fecerunt, quid nam mali tibi fecerunt arbores? Nihil mihi fecerunt arbores, sed nescio, placet videre lineam, placet videre lineam horizontis, vel si ultis planum videre. Et ergo mihi maxime placet mare nostrum, insulae, mihi placet maxime insula Dianum, quod vocatur Giannutri, italice, est insula de ferme deserta, vivunt viginti septem homines, nifallor, est parva et est etiam villa romana illic, est, id est, multi americani conficiunt vaporisona,
vaporwave, sed si tu petis illam insulam, sunt columnae, est mare, est vaporwave. Insula dianum est origo ancestralis, vaporisonitatis. Nesti. Quidquid sit vaporwave habet culmen in insula Diano. Diani in insula. Melius. Diani in insula. Etrusca. Quia est archipelagus et vocantur insulae etruscae. Est Aegilium, Planasia, Dianum, dende est quid aliud formiculae, quia sunt insulae minimae, et ego vidi non nullas insulas tales, et est quotiescunque intendo in vaporisonis, in vaporisonas res reveniunt ad mentem, reveniunt mihi ad mentem. Maxime placet recogitare illas insulas, et exempli gratia etiam insula quae vocatur Monte Cristo est insula etrusca. Ego habui honorem eundi, quia est difficillimum petere Montem Christi, vel vocabatur iovis insula, liquidut hoc olim, dende post quam Christianitas facta sit, vocatur Mons Christi. Fortas erat mons iovis, sic, nunc melius memini. Sunt loci amoeni, et etiam in insulis non sunt arbores, quia in illo loco terra est valde sicca, et arbores potius quam arbores possumus invenire, quid possumus invenire, caspites, dumeta, possumus invenire dumeta. Et in deserto est aliquidut hoc. Mihi non nunquam videtur ad esse in mari, si sum in deserto, Enricus scrive, ille est ex insula Aegilio, ergo ita loquor de illis insulis. Optime. Ergo dicebam, quid dicebam, ebbene, si sum in deserto, mihi non nunquam videtur in esse in mari. Videtur mare, aliquo modo. Mare ex sabulo, ex terra, ubi arbores non sunt, est vastities. Possumus dicere esse alta, in altis. Ubi es in altis. Dicimus italiche sei in alto mare. In altis sumus. Pellitur timba ad alta. Possumus nos dicere, si sumus in Arizona, nos esse in altis terrarum. In altis terrarum. Quia illic est tanquam esse in mare. Nihil videtur tantum planum. Non pro ortus, quia Arizona etiam nivata, et etiam uta, scatent montibus, sunt montes, sunt dicamus antiqua latinitate, come possumus dicere, etiam verbum quod devenit est mediocris, ocris. In Arizona non sunt montes, ego dixerim esse ocres. Quod est verbum archaicum, sed significat praeruptus mons. Mons praeruptus, saxosus mons, id est, non est mons dulcibus formis, sed est acerbis. Ut sunt, sunt praerupti montes. Hoc erat. Et ergo sic, sum obstinax, sum perseverans, si scribo carmina, scribo saepe de eistem rebus unum annum duos annos, ergo si sequimini pagellam meam poeticam
quobis gratias ago quia patientes uidemini meae poesis tam interdum monotona est. Monotona est. Nunc loquor per anacolutos id est. Ut vere dicam velim melius loqui, si scribo mihi non difficultas subvenit, sed si loquor muto constanter cogitamenta, non vale manere in unare diu et dende pergere fit divagatio. Potius quam colloquium, potius quam colloqui fit, sì, potius quam colloqui puto me divagare molto. Gratias Matthae, gratias plurimas tibi ago. Placentne etiam imagines an potius carmina, quia nunquam imagines intellego esse valde absurdas, sunt valde absurdae et non... Exempli gratia illud carmen quod scripsi de illo horto qui in Sonora deserto, in desertis locis nomine Sonora, in venitur est carmen farraginosissimus. Et etiam non est verum quia posu imaginem confectissimam quae est imago liminaris desertus locus, deserta loca, Sonora nomine non sunt tam deserta ut videntur in pelliculis, vel in ludibus computatralibus, sic. Quia exempli gratia, loquamur de ludo est etiam canalis qui tractat ludum est The Sims, simulatio. Illic solent monstrari loca deserta. Est, tu potes in simulatione tua deligere locum frondosum, locum desertum, locum montuanum aliquidut hoc. Si diligis tibi desertum, est longe desertior locus, quam vere sunt in Arizona. Quia Arizona est aliquid ut savana. Et illi cacti, qui sunt, saguari, non sunt cacti, possum discerpere partem, sunt arbores, sunt, ut dixi sunt durissimae arbores. Sed in illo videoludo praebetur desertum, tescum, et sunt cacti saguari. Sed quid est prorsus planum sabulatum, ed ende cacti in medio nullius rei. Id est, non sunt alia olera, cacti sunt. Hoc non est, quia Arizona habet arbusculas, ed ende habet cactos. Ergo est commixtio varissima olerum. Quae superat saepe tusciam meridionalem, est longe sicior tuscia meridionalis, quam Arizona in illo loco ubi sunt multa holera. Gratias, Matthae. Vere honor est mihi te dicere hoc. Et sic, ergo sane, etiam dicebam in pellicula mea, heri, dicebam aliquidut, fortasse melius auditur. Debeo potius curare talia, quia, loquor dende. Sic, canalis meus hic tutubarius canalis non est ubi optimum mei praebeo, non optimo meo praesto hic tanquam in pagella poetica, quia puto me melius
poeticam curare quam vlogs quo verbo possumus dicere quam emissiones sic conor facere melius meliusque quia per paginam meam poeticam non possum praebere et vulgare quia est valde difficile. Homines non tenentur a poesi, tanquam tenentur a ab emissionibus. Iure, iure fit, non deprehendor, non reprehendo, non deprehendo et non, non deprehendor et non reprehendo. Poetica est valde, valde difficilis. Ut intellegat ad intelligendum intellectu. Valde difficilis, poetica est intellectu. Ego pro virili parte conor hoc canali colloqui et communicare, quod significat compartiri, potius quam praebere res. Mihi multum placet, exempli gratia, vos commentare meas películas, est communitas, vos nominatim, viritim, et feminatim, vos novi, quod est optimum, quod est optimum, non omnes quadringentos, sed vos qui commentare soletis estis iam not iam noti multi vestrum iam noti mihi erant et sic et habemus nunc opus nunc ut loquamur de mare nostro et ego crevi et auia mea quibus a poetis artem didicisti tuam multum legi Martianem. Maxime placet Martialis. Hoc dicto non pono Martialem iuxtim. Martialis est supra longe superior stat in rivo. Ut lupus et ego sum agnus et ille est lupus. Sed sic, ego conor brevitatem Martialis colere, et etiam conor imitari Martialis offensione, sum valde acidus, sum valde pugnax in verbis. Gratias. Tu es Aegypticus, farao, est piaculum faraonis. Ergo habemus nunc Odisseia, Odisseiam habemus latine, confecimus nobis, quia talia scripta tales libri nusquam inveniuntur. Et habemus nunc est amo mare, ma amo mare nostrum, mare Mediterraneum, maledictum est, sed ut intellegamus, etiam ob Odisseiam. Ea fit illic, et multum placet, maxime placet. Sed versio Latina bene confecta est a patre Zamagna, Bernardus Zamagna, erat Jesuita. Jesuitae erant callidissimi homines, erant illi qui dum Galilaeus invenit theorias de structura universi, omnes volebant necare, vel efficere ut ab iuram faceret Galilaeus, immo Jesuitae quae perunt construere telescopia et picere ad volo videre. Sic male se habet sed Videamus quidnam viderit. Multum placent Jesuitae sunt doctissimi religiosi.
Et ergo etiam cura verunt Bernardus Zamagna, exametris latinis convertit Odysseam Homeri. Et est opus egregium. Opus egregium est. Et etiam cunicius Raimundus immo convertit latine Iliadem. Sed mihi minus placet Ilias. Habeatis me ignotum. Mihi minus placet. Potius placet Odissea, videtur potius sitis doctrinae, sitis explorationis. Ebbene, etiam Dantes scripsit, natis nos non sumus ut vivamus ut bestiae, sed ut exploremus, ut videamus virtutem, ut calleamus virtutem. Est vere bene scriptum ad Dante Alighierio. Ergo nunc habemus Odisseam latine, habemus Divinam Comoediam latine, confecimus in Lulu. Est situs optimus Lulu. Dat copiam conficere libros qui nusquam inveniuntur pretio valde demisso, quod est benedictio prorsus, benedictio cae lestis. Et etiam, Gemma, potesne accipere quaeso? Etiam conati sumus conficere prototypum libri mei. Aliquando volo publicare librum poeticum, etiam quae habeo multa inedita, quae ego quotidie scribo, saltem unum versum. Quotidie. Unum carmen. Saltem quotidie. Et vobis nunc monstro est premiere, absolute premiere, et est hoc. Volo facere hoc est prototypus, et est liber. Nolo facere magnum librum, quia aliter quid fit. Melius est facere parum librum, pretiolo vendere, tribus talaris, dicamus. Et dende intus sunt carmina, etiam si vultis exempli gratia iuare canali meus, non donandum, sed si exempli gratia publico aliquando congeriem carminum, hic sunt. Et mihi erit ut feram gemmam esum foris. Nihilaliud. Et ergo est situs valde lepidus, ut nos qui sumus cultores classicarum rerum et dicamus pleraeque res non inveniuntur, plerique libri non inveniuntur iam, vel sunt vetustissimi, ergo etiam si emis vetustissimum librum, dende non libenter aperis, quia dende rumpitur, dende cadunt paginae, immo in Google Books inveniuntur, potest depromere, et dende conficis tibi librum. Sane non potes vendere. Non potes vendere. Cur? Quia non habes iura, non habes copyright. Quia egit Google Books. Sed hoc bene se habet. Tantum est ad usum privatum. Ad usum privatum ego mihi confeci hoc. Ergo quomodo fecimus, quomodo fecit, Gemma, de promsit librum ex Google Books, et fecit sibi individuum hoc optimum. Yes, librum sibi fecit. Et hoc pacto dende potes notationes conscribere, potes agere quid placet. Ego minus inclinor in notatione, nam dixi Gemma, non li scribere, sed dende dixi. Qui bono. Dende Gemma, vin monstrare alios libros confectos per Lulu,
Sì. Quid potis videre? Florilegium. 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 Ergo. Gemma curavit conscribendum florilegium, qui a illa volebat etiam proscola aliquando habere antologiam florilegium, quod est graeque. Graeque sonat aliqui. Antologia. Bene sona. Et sunt varia, varis auctoribus latinis, etiam ut habeat usum manualem, ut ferat secum non decem libros, sed tantum excerpta optima ex varis auctoribus et libris. Ergo confecit ut dixi in Lulu. Et dende sane ad agia fecit sibi, ad agia Erasmi secundum fecit tomum. Florilegium, sic, antologia, quia lego graeque est ut latine, colligere, accipere, antos est graeque flos, tergo florilegium est item ac dicere antologia. Qui in florilegio insunt sunt decimus junius juvenalis, non nullae saturae sunt, Caius Plinius Caecilius secundus, epistulae non nullae, Cornelius nepos vitae, Marcus Porcius Cato, de agricultura, Marcus Valerius Martialis, epigrammaton liber, Desiderius Erasmus, excerpta varia, Christophorus Columbus, insulae repertae, est aliquidex nova latinitate, sane, Petrarcae Ciceroni epistula, quia Petrarca scripsit epistulam Ciceronis, est lepidissima. Publius Cornelius Tacitus, annales, difficillimum est legere, Vergilius, sane maro, Georgicon, et deinde Aeneis. Et excerpta ultimorum sum, non integra opera. Sed commode legitur, quia sibi fecit Gemma, et potest etiam deinde scribere commentationem, et deinde tradere discipulis. Et ad agia Erasmi sunt, ad agia Erasmi oleo tranquilli, ortalia, quae sunt optime. Dulcem edidisti etiam collegitis auctores ipsi. Quid significas? Puto te intellexis, eita. Collegimus varia ex variis temporibus. Colligimus varia ex varissimis temporibus. Sic. Sic sunt etiam ad modum auctorum, id est secundum nomen sunt deinde varia. Vergilius est una cum Vergilio. Sic. Sic. Et hoc est. Mihi difficillimum est cogitare, publicare librum carminum meorum, quia ea carmina video individua. Non vale oponere in subnomine. Exempli gratia ossa sepiarum, montalis, scripsit liber, sunt in sub eodem nomine. Sunt sic, sunt varia carmina de quadam re.
Ergo carmina de Arizona una possunt habere collectionem sedende nescio reperire ut placet. Ergo non soleo agere, non soleo agere. Et gemma immo multum agit. Gemma... Iuabo. Gemma solet me iuare colligere scripta. Saepissime sunt nullius momenti. Quia quotidie est mos mihi scribere disticum. Ergo possum scribere disticum exempli gratia de taedio. Vel de defectu voluntatis scribendi. non hodie cupidus sum scribere versus alfiduton. Non hodie cupidus sum certe scribere versus heu quidagam, quidagam. Non possum ex improvisu fingere se fermenti. Well, in loqui de multis rebus et su non pleno animo utor sum demisso animo hodie sum satis anxius ergo heri aliquid factum est mirum mihi erat hora tertia post palaestram quia soleo currere in palaestra in circuitu. Redi domum erat mihi apatia maxima. Est nihil erat cupiditas. Nihil erat cupiditas agendi. Nihil. Eram hic, sed ebam hic, iam scripseram carmen, iam composueram imaginem pro carmine hodierno, si vultis ite visum quia est de Picture Rocks in Arizona. Et eram hic, spectabam pelliculas in tutubo, pessime valebam, quia nihil movebat studium mihi, nihil. Tempus omnia curat, sic est, sed nolo tabescere, hoc est quod potest fieri. Quia tempus curat, si est curandum, sed tempus etiam efficitut tabescant res, quae iam mortuae sunt. Ergo, aut curat, aut ad tabes ducit. Heri tabescebam, heri tabui diu, quia non habebam agenda, et etiam condicio hic in America duc mihi est taediosissima cur, quia propter virus omnia lente eunt, immigratio lentissime it, et nondum habeo documenta, nondum habeo iura civilia, sed solvo provecti galibus, ergo bene se habet si solvis provecti galibus, ergo solvi milia talariorum, dollariorum invecti galibus, sed non habeo iura, nondum habeo iura. Patria, patria America est patria, qui dica, debet fieri miraculum, debent mutari res, hoc pacto, ma nescio. Imperium Romanum operabatur dissimiliter. Et vos potestis dicere, Alexi, ergo abi, sane? Non, quia non dico malum essid est. Mihi placet Americia, mihi placent civitates foederatae, sed leges mutandae sunt. Loca sunt pulcherim. Gemma est americanissima, americanissimarum. Gemma nata est in deserto California, ano ad Arizona. Est loquitur sine accentu, quia caret accentu,
americano in video pia est ego si loquor anglice habeo puto accentum italicum illa loquitur latine accentu fortasse potius italo. Sed Gemma nata est in California et iam dudum vivit in meridiana Americia, in civitatibus foederatis Americanis. Sed, id est, Gemma origine, id est, origo ancestralis Gemmae, atavica origo, est ex Hibernia. No, Gemma est Hiberno-Americana. Nam habet fratrem qui est rubris capillis. So, si, si paternam lineam sequeris. Si redis per paternam lineam, nam bene sum mixto sanguine et minore parte sum hibernico, hibernica, sed tamen nomen mihi est hibernicum. Est loles, ex lex, et loles, lachles, lachles, lachlas, hibernica, id est, quia mutaverunt nomen, quia anglificata sunt cognomina, cognomenta, anglificata sunt, ergo lachlas, loles. Ex lingua gaelica, ex lingua celtica. Et quae notae remanent? Lentines et barba rubra. No, etiam abes faciem satis hibernam, ex mea sententi. Sed sic. Si Gemma erat Itala, hic nullo pacto in America versabamus. Nullo pacto. Quia immigratio ad America mi habes coniugem Americanum, iam impossibilis, comodo dicamus, non potest iam. Si vis venire ad America, est facilius fieri astronauta. Quia etiam si habes coniugem Americanum, Americanaue, aut, non puto te posse abere ambos. Sed non sinit guberno. Sinit debe solvere maximum, est tibi solvendum maximum, est tibi patientia praestandum maxime. Est longissima res, et debes et est tibi solvendum etiam pro advocato, etiam si est ius, Gemma est cives Americana, illa habet ius, habendi, coniugem Italum, quid nam mali, sed ponunt difficultatem, hoc est contra constitutionem, quia illa habet ius. Si est de me nihil, si vis immigrationem agere, quaeso facit per Americanum, quia iura Americanorum sunt momenti, iura advenarum nullius momenti sunt. Non curantur. Tamen potest molescere res quiscit. Si, Xana. Id est hoc anno omnino obstacula durissima posita sum, tamen infoderatis plurima millionia mexicani insunt. Sic, sed etiam, id est, nolo tractare rem politicam, sed cogitemus rem, ergo, novum Mexicum, pulcherima civitas est, pulcherima, texia. Presertim el paso, passus, parodopolis, Laredo, Brownsville, urbes sunt liminares. Erant terrae Mexicanorum.
no, Arizona erat Mexicum. Ergo sane sunt mexicani illic, quia non eiecti sunt. Vivebant iam, es sunt americani, pariter ac americani qui vivunt in Wisconsinia, qui sunt germanissimi. Et sit, sic, sunt milioni, et veniunt milioni ad hoc, et etiam veniunt sine lege, ergo sane inspiciendum est, lex debet esse, sed lex non debet omnibus obesse. Si intras iure, ergo quae so fac ut sit velocius. Aliter intro sine iure. Ergo, sed infoderate iam legi, quamquam omnes nostrum qui Americam incolimus ne potes immigratium sum. Sic sunt etiam illi nativi, nativi sunt, immigraverunt longum tempus abi. Omnes sumus immigrantes in mundo, id est genus humanum venit ex Africa. Iocor, sed vere est quod dicis, sic, sic. Homo est, homo movetur. Sane si homo it ad civitate maliena, ego non posso venire e dicere, oh bene, venio ad Americam, nunc volo linguam italam in omnivendio. Debemus respectare cultus, respectare homines, respectare leges, sed leges non nunquam non suntam aequae. Sic. Sumus omnes immigrantes, sumus omnes adwenae. Sunt etiam qui dicant vitam venisse ex alio planeta, quia cecidit asteroides et erant microorganismata. Hoc est panspermia est theoria qua. Vita venit extrinsecus. Non multum credo, sed nescio. Sumus adwenae ex planetulo. Et ita locutus sum de immigratione iam, quia etiam iter agere per Arizona potest esse periculosum, ni habes documenta, quia illic est sunt vigiles liminares, border patrol. Et illi dicunt, estisne americani? Illa est americana, ego sum coniux. Et illi dicunt, bene se habet. Sed possunt dicere, monstra mihi ergo permissione manendi, ego iam habeo. Sed morari in liminari loco, in liminari loco, liminal space, Arizona est liminal space, illic morari non estam pulcrum, si vigiles te deprehendunt, aliquid malum inveniet, si volunt. Sic, omnes martis filii sum. Io non puto etiam quia deinde fit regressio ad infinitum, ergo ex Marte unde erant, est, si dicis fit catena et fit fallacia regressionis ad infinitum, hoc est. Etiam illi qui dicant, venerunt dei ex caelis quia erant alienigenae extramundani, ergo quis creavit eos, est catena ad infinitum. O parte me a bile, se grazie a voi. Gratias Tibiago, in proximo. Ex alfa eta, ex alfa centauri, sic. Ex proxima, non etiam dixerunt esse emissionem radiofonicam ex proxima centauri. Deinde dixerunt, non, est homo qui utitur microclibano, microwave. Ita est, repererunt vitam in alio planeta. Non, erat...
Ego puto quotidie di cunt ma in Marte esse aqua. Quotidie. Reperta est aqua in planeta Marte. Quotidie. Quotidie di cunt. Ergo, mi chiede reperti. Est aqua in planeta Marte. Bene, schimus. In luna est. Sì, che est quaestio cuius natura. Ego dico esse ante ovum. Id est ovum erat ante. Schellula est ante. Cellula est. Vexata quaestio dicitur. Quaestio eut quaestio homerica est vexata quaestio. Decem minutas amplius vololoqui deinde deponam emissionem et vobis. Gratias. Agam. Si vultis rogare, potestis nunc rogare et tractabo illam rem. Eo pacto quo sciam quidnam dicendum sit. Una hora, bene se habet facere emissiunculam. Una tantum. Non possum facere emissionem exempli gratia in septimana. Fortasse possum, sed post scolam et in Europa iam habetur sera hora. Quale? Peri. Erat farao, bende est perau est farao aegyptice. Non sed nihil est digam, tantum venit ad ment. Per est domus, aha est magna. Sed pronuntiatio aegyptica est vexata quaestio, quia vocales non bene sciuntur, e ad causa si dico a, si dico e, si dico i, si dico u, quidam potest dicere, ah non, ego reconstruxi alio modo. Mm-hmm. Quia reconstruitur per... linguisticam, bene reconstruitur per linguam copticam, per linguis affinis, per linguas affines, ex linguis affinibus. Nomen tuum, ita est inventio, bene. Si vis potes mihi narrare cur, potes commentare si nunc esti biabeundum nodo te retinere. Nodo te retinere. Gemma, besne tua di qui dicendo? Sì, si abes dicendo, gemma possumus etiam protraere emissione, mides non abemus, non est nobis currendum. Fortasse non nitidissime diximus, sed codest virum est probatores, tantum dicunt, sed ebere verificare quel probum matrimonium intellegere, ergo tantum est hoc, dicunt, ah, debemus scire certum vos vere vivere ut coniuges, sed deinde longam investigationem mulgent pecuniam, id est accipiunt plus et plus pecuniae, et deinde rogant de pecunis, milia, rogant varia. Multa, quae nullo prosus pacto possunt attingere ad investigationem matrimoni et vitae, et ergo... Est dementia. Cum modo, id est contra logica. Est paradoxum. Quia... Volunt scire utrum satis dives sis, ut vivas in America, sed dende rogant 2000 talaria vectigalium, et dende, si vis facere rem velocius, oportet assumere, oportet advocare advocatum, iuris peritum, qui aliter fito diseia et solves triplum, qui est difficilimum intellegere quidnam velint. Ergo, debes esse dives, oporte tesse divitem, sed dende est soluendum saltem septem milia. Ergo est paradoxum. Ergo quadraginta milia euronum.
morari cupium tin hac re volunt morari, quia per moram accipiunt etiam plus pecunia aiat. Na, haec est quaestio ita, scola laboris. Gratias agu quia proposuisti. Ergo, secundam partem de illa pellicula pertinebat aliquantum ad magistrum Ulpium. Ergo, pellicula de magistro Ulpio aliquantum narrat meam secundam partem. Erat controversa res, quia magister Ulpius non bene audit abominibus. Et sic, est secunda parts faciendo. Bene mones, sic. Cur Ulpius est controversus? Quia iocatur impudice, primum, quia iocatur rassistice, filo, comodo dicitur, nescio dicere medius, iocatur, quia ego scio eum esse immo amicum, amicissimum hominem eum scio, sed est sa sic politice ad dexteram pertinet, non est dubium. sed homines non sunt politica, ego satis habeo, ego diutissime tantum homines de politica aexistimavi, et dende intellexit nihil esse, sunt homines optimi dexterae factionis, sinistrae factionis, sunt homines, non satis est dicere ego sum dexter, ego sum hoc, ego sum hoc, non li te definire, ego sum Alexius, habeo cogitamenta varia, possum dissentiri, est ne rectum, dissentire, de rebus, et dende possum immo consentiri, assentiri, medius est dictum, immo est consentire et assentiri. Mirum. Sed ides, sumus aliquid plusculi, quam opinio politica et opiniones variae. Nunc vol nolo in controversa parte versari, sed ita est. Didici loqui latine multum per scriptura est mirum. Ego scribens magis magisque valebam loqui. Quid est scriptura, quid est scriptio? Scriptio est colloquium lentum. Colloquium nobiscum. Etiam scribebam colloquia, colloquia scribebam, fingebam. Exempli gratia finxi eram stultus caniculus latinitatis, et finxi colloquium inter me et Petrarcam. Si nunc relego nescio ubi sit, et san est horror latinitatis. Sed exercebar etiam de verbis dicendis si volumus collo. Dende in veni homines compotes loqui latine. Quod illo tempo rego coipi eram sedecim annos natus, erat difficillimum in venire homines qui loquerentur latine. Difficillimum erat. Gemma coipit loqui latine serius, et egit velocius, qui erat facilius, prebebantur plurima. Nunc si volumus loqui latine, non caremus uiis. Illo tempore erat latine gaudeamus in prosopo biblio, sed non erat colloqui, erat communicare res, dende correctio fiebat, iure fiebat, nunc habentur omnia necessaria habentur. Eo pacto quo aggrediamur latinitate. Ad latinitatem, in latinitatem aggrediamur. Inter tot bona nobis sunt diligenda optima. Id est tanta copia
extat et licet frui ergo quid ni diligamus etiam optima, et quamquam sunt pelliculae et lepida et sales multae latine, non de nolim cultores neglegere scriptionem et scribere, quia vere praestat mea sententia, non solum quod dixisti Alexi est lentum colloquium, sed dum scribimus saepe est copia ut investigemus, ut dum petimus verbum velimus in manere optimum, et licet investigationem facere dum scribimus, et etiam emendare nos ipsos potius, et placet et provehit sermonem maxime. Et initio, sed si pergimus, si pergo ego scribere, polio sermonem meum. Et si tantum modo loquor, minus curo grammaticam pulcram, et ago ut intellegar, sed semper scribendum nobis, si velimus pulcri et varie, et ut auctores latini age, credo. Responde logo Daidalo, amico meo. Sed quid est? Teneone pugilares. Sic, habemus nonne pugilares. Ego soleo scribere in foliis, in paginis volatilibus, et perdo semper omnia scripta. Id est, habeo ita, ego habeo varias pugilares et codices, et scribo hic lic interdum in paginis et foliis, et perdo. Sed bonum est diligenter scribere quotidie in uno libro, et licet daendere spicere quae scriptimus, et ago carmina vel scribo ex reperiendi facultate, creo fabulas et partes, volo collectionem facere, volo posse respicere, et tende facio libellulum et ita. Ago nimium varie fortasse, non ordine sempre. Inconstanter. Inconstanter. Sic. Sed etiam per, etiam in computatro scribere prodest, non est semper scribendum solus, scribendum nobis solis, interdum possumus scribere epistulas, ego sape scribo epistulas per rete latine, et hoc est simile, hoc privat nos. Ergo, scola laboris dicit se iam tertium annum, operam dare locutioni latinae. Optime, ego, ego alicidit hoc. Ita, ego habui maximum auxilium in commercio cum Gemma. Nos loquimur latine constanter quotidie, hoc fert copiam ad optimitatem, sed etiam fit interdum vitium. Quia hoc est linguistica res. Linguae si loquar male insulatae sunt, si sunt solitaria, in solitudine, mutantur facilius. Ergo nos sumus in bulla latinitatis, qua est domus et scola, ergo non nunquam intellego me dicere structuras et displicet, et ignoscite mihi si fit etiam in emissionibus, quae non latine ae sunt, sed potius veniunt ex commistione anglicae linguae, italicae linguae. Ego saepissime dico in alto mari, sum. Ut dicam sum in principio rei. Non nunquam dico in salutatione sum. Ut dicamus sono a caro zio, italiche. Ut dicere sum, ut dicam
sum in principio, fiunt alia, et illi optimi latinistae male ferunt. Sed illi optimi latinistae habent usum illo moment, et non loquor de omnibus, et non loquor de vobis, loquor dicis gratia, sunt multi latinistae qui facillime loquuntur, donec loquendum sit de litteris. Loqui de litteris est facile, ex mea sententia. Si, comodo, exempli gratia, map. Come dici tu in latine map? Penichellum? Dammi chi penichellum? Penichellus, penichellum, dammi chi penichellum? Non intellegitur. Qui est omnia, penichellus est... Ite. Ergo, ego exempli gratia, reperi verbum, dicam map gemmae, qui essi sumus domi, e gemus dicere res quae sunt, mappeus. Qui est ex mappa, etimologiche venit ex illo. Non possum ego si sum domi cum gemma cum uxore mea dicere perifrasin velim penichellum qui cui mappa aptatur. Intellegitisne fit difficile. Romani nullo pacto poterant loqui hoc pacto, nullo pacto poterant loqui hoc pacto, ergo dami mappeum et intellegitur, sed potest esse vitium quia sumus in bulla nostra latinitatis, et si eximus ex bulla, homines dicunt non te intellego, ergo da mihi mappa mundatoriam, pavimenti, est, fiunt perifrasis, perifrases, quae innaturales videntur, prolocutore linguae cuius vis naturae. La lingua est ad usum. Etiam qui adicebant romani saepissime taliter, adicebant saepissime tantum adiectivum quia subauditur nomen. Possum dicere in desertis, in loca in locis desertis, loca deserta, saepe fit, tertia, damihi tertiam, subauditur partem. Sempre. Ergo, sì, ma damihi mappeum, etiam quia sonat aliquantum anglice, sed hoc non significat esse rectissimum, verisimile potest homo me corrigere et dicere, potest dicere hoc verbo quod inveni in glossa arcanissima, ego accipio amplector facillime, tales usus, nihil habeo contra usum, verborum, si ad intellectum facilitationem dant, si facilem intellectum reddunt, nihil mali, nihil obstat. Est difficile dicere hoc, quia multi despiciunt. Et Aloysius Miraglia potest dicere, sed lingua latina eo usu, quo uteris tu, eo usu tuo, cum gemma, cum uxore tua, fit prorsus alia lingua romantica. Non prorsus, non video hoc, sed fortasse si filius meus loquetur aliquando latine, et dende filius fili, et dende filius filii, fortasse etiam quia non curabunt multum linguam, sed per se se potius communicatione curabunt, qui scit fortasse. Si qui a consilium nostrum non est tradere lingua eis qui nolint legere et ergo quotidie legis tu quotidie ego
Deinde ego eram in vivario, et optime potui communicare et sermon esserere cum eis, optime, per pulcre, gaudebamus una. Sì. Sì, ergo in minimo modo habet rationem, sed non vagamur longe ab radicibus. Minime. Ab fantibus, non longe. Sed de hiscerebus de mop. De minimis et paucissimis. Mappeus penicellus. Interdum fit. Neschio. Impedimento. Ergo Mustafa rogavit, qualis liber profuit? Multi libri profuerunt. Tot sunt, ut difficile misi dicere, ut dixi de carminificatione sane Martialis. Erasmus de prosa potius, sed sane etiam Cicero sunt exemplaria, sic. Sed etiam ego legebam fabulas Higini, et sunt simplices fabulae. Si vis in Cipere scribere latine, illo modo, per narrationem, Higinius multum iuvat. Sunt breves fabulae mythologicae, ergo etiam discis mythologiam classicam latine. Sic, pendet a gradu. Pendet a gradu. Etiam versiunculae quaedantur in Italia, in libris scholasticis, sunt lepidae non nunquam, et sunt conficticiae, commentitiae. Quid dixit in Italia dant versiunculam, latine, dende debes ad italicam linguam vertere. Possum rispondere e idem. Sane. Idem rogato. In primis, si ex usu, ex textibus ad discipulos destinatis evadimus, placet mihi legere ex scripta et saepere legere, quia dum primum uidimus auctoris ipsa verba multa sunt inquirenda et debemus studium dare. Deinde relegere est velocius et potius accipimus in memoria. Et ergo ex scripta non debemus curare integra opera, sed quid placet. Post tempus tamen dicam pendet ex argumento dilecto, quia varii alia auctores alia argumenta dilexerunt. Et ergo dum advenio ad auctorem fortasse ad historicum multa verba aptata ad terras, ad homines, invenio deinde ad alium venio auctorem et de medicina renaturali disco multa verba. Ergo post tempus varia opera videbimus varia argumenta potius praebere et vocabula multa adaptata accipiemus ex eis. Et nescio, hoc est quod dicam de... Id est postquam iam elementa grammatica habemus, postquam non nitimur in textibus et libris pro discipulis. Optime prodest, si volum sumere grammaticam, etiam sane, dicamus, lingua latina per se illustrat. Vulgata est nimis difficilis cur. Vulgata si no, vulgata sic. Vulgata difficulter potest intellegi non nunquam quia non est latinitas classica. Ergo expectamus significationes et deinde sunt aliae. Pro Italo est facilius quia accedit prorsus plusculum ad linguam italicam, sed si bene scis classicam linguam latinam, deinde legis vulgatam, te deprehendit, saepe numero. Sed possum
Se possono dire de vulga, de vulga. Ma potes dire qui quid vis, non deve srogare che missione. Id multas versiones librorum sacrorum soleo in spicere et vestigare, doceo aliquantum pueros novum testamentum, et vidi saepe in libris vulgatis, Hieronymi, esse verba non proprie significantia, id est minus nitide significabat versio ea Hieronymi quam exempli gratia Anglicae Jacobi regis. Minus nitide, obscure, fortasse obscuro sensu, et habeo etiam libros sacros ab Sebastiano Castellione compositos, et ili lic video omnino significationem rectissimam, id est, non dico pravam et rectam, sed dico rectissimam et deviam, vel obscuram. Ergo, est usus mediaevi et usus tardae latinitatis interdum difficilis et interdum obscurus, et intelligo est difficile solum inspicienti vulgata intellegere. Est satis difficile soleo motum conferre editiones, si volo vulgata, et hoc non est ex defectu meo intelligendi, non est quia classica scripta eiustem generis optime patent et liquent, sic est. Debemus etiam distinguere quod et quia ita molta iuit homo quia intellegeret. Sed quid ridebamus aliquando de vulgatis? Ah, ita dicit. Iesus dixit, et ita Iesus dixit dicens, aliquid ut opere, sed erat non tam contiguum. Non necessaria semper est, quia dicunt Iesus dicit respondens, et miramur, cur non adeum, tantum, adeum dicit respondens. Cur non solum di scripserit Iesus respondet. Non è Iesus respondet, satis est, sed Iesus dicit adeum respondens est valde crebrum, valde frequens. Non possumus deprehendi talibus verbis, si volumus curare sic textus posteriores. Sed ante literas renatas et ante classicitatem repertam rusus, ergo est tempus quod debemus per se fortasse colere aliquantulum aevum literarium per se curandum. Respondens dicit dicens. Oh, sed aliquid ut hoc. Sed respicio id est, habet ego curo vulgata, et habent historiam et dignitatem habent suam. Scuola lab, Iosepus Castillo, sic, consentio, assentior. Stam contra logicam. Mihi gnoscite omnes, sed pulcrum paradoxon hic videtur. Miraglia, cum dicit, nolite latine loqui de Coca-Cola, quid nam facit loquitur de Coca-Cola latine. Sed tantum dicit nolite loqui de Coca-Cola, sed ego loquor de Coca-Cola latine. Ma potesne mihi dare aliquantilum Coca-Cola, De vero, visto. Well, sì, gratis. Illa sine saccaro qui, non lo crassesche. Possumus loqui de quaquere latine, hoc est quod ego dico. Ego non sum Aloysius Miraglia, ego non habeo scolam, non habeo vivarium, sed loquor de rebus, varis, etiam quia ut dixi, non lo facere deum ex lingua latina. Hoc est quod ego semper dixit, gratias diabo. Non, gratias. Quod ego semper dico est lingua latina, in primis est lingua.
Quid est lingua instrumentum communicationis? Nihil excluditur. Possum loqui de bullis Coca-Colae? Possum loqui de grafio cuius naturae, nescio aduc dicere? Possum loqui de coloribus, de hoc instrumento? Lingua latina non habet limites. Erasmus nullo pacto assentiretur de hac re, quia possumus loqui latine de quibusque rebus. Cur non? Possum scribere latine? Possumus et possum. Quae soagamus, scribamus latine de rebus varis, maxime varis. Coca-Cola sapit non tam bene, mihi non multum placet. Sed quid agit Coca-Cola? Iuvat concoquere quibos. Et locuti sumus de Coca-Cola. Iuvat concoquere quibos. Coca-Cola, iuvat concoquere quibos. Eupepticum est. Est pharmacum eupepticum. Quia pepsis est concoctio. Non bene memini graeque, sed sic. Eu bene. Eupepticum. Quid est Coca-Cola? Eupepticum. Quod prodest, quod concoctioni prodest. Arridet, arridet concoctioni. Et uitat cruditatem. Quid habes, Alexi, hodie? Crudus sum. Quid significat crudus sum? Non agro bene. Stomaco. Sic, stomaco aegroto. Crudus sum. Mihi multum placet dum latine satis est dicere unum verbum, et deinde significat. Etiam verbum quod, si dico, I'm raw, quid significat, I'm raw. dicerem per plura verba anglice. Sed potes etiam non concoxi. Non concoxi. Cenam gestio inconcocta, inconcoctam cenam gestio. Gesto. Ergo tu disobedis Aloisio, no? Ma ego non sum indicione no, Aloisio. No, sì, no, sì, no, sì, no, sì, sì. Non est. Ego respecto, non lo quam urdere qui aliter fit controversia et nolo. Ego respecto maxime Aloisium. Aloisius est Ego didici etiam loqui latine qui aspectabam illa morationem de Coca-Cola. Ma quid ad nos? Ego scio ferme mandavi memoriae. Respecto maxime, sed possum non plene assentiri. Hoc est quod sentio. Aloisius est homo bonus, dicendi peritus. Sic. Etiam, quid dixisti, non omnia, non plane consenti sane, non plane consenti comparentibus mei supra multis argumentis, sed ille egit magna pro mundo latinita. Egit magna, ego respecto Aloisium, etiam, sì. Etiam placet ali quantum quomodo maledicat, fortasse non palam, sed ego audivi, ad fuiei, universitatibus italis. Mm-hmm. Quia sunt cloacae maximi. Hoc est quod sent. Ergo, Aloisius, est quem a me bene audit. Sane non assentior de multis rebus. Et ut dixit gemma. Ah, sane Sebastiane, sic, sane scio, sane movet taedium, id est sane non possum assentiri de illa re, sane, et sed omne scio. Est secretum pulcinellae, dicimus italica, id est secretum quod omnes noverunt eum, id est scitur, quaeso, non lite me dicere, sed scitur, qualibus ab affectibus
Yes, paucis verbis qui intellegat. Ergo. Hola renismus est delirium sane, sed ille nunquam dixit se sequi et nunquam dixit se disprobare. Ergo, in dubio non possumus dicere Aloysius est hola renista, quia non possumus dicere. Ille posset me deferre ad tribunal et deinde ego nolo solvere pecuniam pro advocato iterum iterunque. Okay, yeah. Ergo non ego non dixi, ego sì. Nihil habeo contra Aloysium. Iam dixi, Aloysius est homo qui callet latine bene callet, maxime callet, potest venire ad me nunc et dicere tu loqueri sub canis, et ego silenter debo accipere, queri simile, non planid est, sic, ut caniculus, dicamus, non ut canis. Sed habet etiam ut dixi controversa, san, secod et non placet. Volevam dicere de feruesque, quasi, non est nimium ad nos. Se no, de, sed ego sum maccus. De dissentione cogito. De dissentione fortas et licet per dissentionem potius accedere ad mediocrem ad auream mediocritatem, quia si non extent i qui velint opponere et arguere nos minus nescio per vacillationem adveniamus ad medium. Ergo fortas e apportet dissentire et dicere utramque partem extare defensores utriusque partis ut potius inveniamus. Sed etiam quia hola renismus hola renismus potest nobis displicere potest nobis displicere, sic, dicet, sed est libertas opinionis, id est, si ille credit hola renismum esse bonum, et nihil agit contra legem, est, si placet eis, agat, quod minus bene videtur multis, et etiam mihi, est de pecunis a Repubblica Italica, sed Repubblica Italica perdit maximum pecuniae in nugis, ergo id est, vivarium non est, non numeratur inter nugas, ergo id est, bene se habet rem publicam dare pecuniam vivario novo, sed illa res de feminis est controversa, sic, saltem controversa. Ego, Mustafa, win me scribere linguam latinam per se illustrata? In texia, sì, in texia, faciamus in texia. Faciamus texia in America est. Texia in Americia septentrionali est. Esne texia in Europa? Texia in Europa non est. Esne didacopolis in texia? Didacopolis in Texia non est, sed in California. Estne California in Americia? California in Americia est. Estne Alaska in Texia? Minime vero. Texia Alaska in est civitas Americana. Texia civitas pariter Americana est. Bene, sì. Non habeo multum patientia, sed ex mea sententia hoc est lepidum. Quia constanter praebere discipulis nostris libellos sane optimos, sed de vita Romanorum iam est satis. Ex mea sententia tais sum argumentum est. Ex mea sententia oportet conficere aliquid quod pertineat ad hodiernitatem, ad hodiernam latinitatem. Quae aliter latinitas est alia res, ut dicit ille magister Conte. Johannes Blasius Conte dixit, debemus tractare latinitatem alteram rem. Non possumus tractare eam attiguam nobis.
Debemus eam segregare a nos, a nobis. Hoc pacto ego nullo pacto possum consentii, assentiri et consentire. Interponunt et possumus interponere tantum tempus inter nos et eam linguam, his modis et his verbis, Romanis, exemplificatio, ut ita ut non valeant se ponere una cum lingua latina, non valeant propriam linguam latinam dicere discipuli, non sentient se loqui latine, quia videtur res tam romana, tam remota nobis ne possint intellegere. Se posse captare et in usum ducere, ita, quia bene, quia mores alieni in tempora remota abducunt eam linguam nobis. Sic est. Etiam quia discipuli mei, ego habeo discipulos adolescentes, duode viginti annorum, et habeo puerulos. Puerulus, exempli gratia, in America, saepe in scolis sunt illi discipuli ipsi qui mundent scolam. Non est ut in Italia ubi semper est custos scolae, sed sunt discipuli qui mundant scolam. Et Coltonius, Carolus, Carcenius, discipelli, parvi minimi discipuli, saepissime rogant verba latina. Si rogant, how can I say map? Quid nam possum respondere? Peniculus mappeus non satis ei videtur et deponunt discere. Quia videtur parvum emolumentum pro magno nisu. Sumus miles latinitat. Sumus garruli latinistae. Tamen, si, dum seniores rogant me, seniores, in media scola, discipuli rogant me verbum, commodo dico hoc angli, latine, et dicum sententiam parvam anglice, verbum, e saepe non respondeo, hoc latine significat illud, sed dico, latine possumus dicere hoc, et do verba, quae vehunt similem sensum, sed rarius volo nimium accomodare eis, quia, exempli gratia, cogitabam, saepe anglice volmus nomina, multa nomina, et hoc factum est latine medio aevo, ut plurima nomina ponerent, exempli gratia, observatio, et potius quam dicere observo. Sed minus fit latine, ergo latine volumus multa verba, quodamodo pauciore nomina et plura verba, fortioria verba. Sed hoc fit, quia lingua anglica est lingua analitica, et lingua latina est lingua sintetica. Linguae analiticae solent mutare, mutuare, conficere verba ex nominibus et verbis simplicibus. Exempli gratia. Observo, anglice, I make an observation. Quod latine violat structuram ipsam sinteticam linguae. Ita. Potes dici, sed est lingua latina, quae haud sintetica iam videtur. Et ergo etiam nisi significat idem, quod propono eis, propono latine et dico modum dicendi, offero mea verba, sed nolo modo vertere eis verba et interpretari. Volo vere eos colere sibi, modos dicendi et cogitare latine, non cogitare anglice dende vertere, et semper dissuade hoc, nolite cogitare anglice dende vertere latine, sed cogitate latine in primis, aut legite, et imitamini. Imitamini
postquam legitis, postquam legistis aut concreate latine in primis, nolite vertere, anglica verba, quia fit torta latinitas, fit informis, sinimium pronissumus in versione. Mm-hmm. Et est etiam quod nos... Ita, dicere mea observatio est. Ca... Si, bene. Mea observat. Potes dicere, credo, facio, duco, potius quam conficere per nomen et verbum, per nomen et verbum temporale. Est structura ipsa linguae latinae, si nobis est voluntas discendi linguam, discendae linguae, oportet nos antequam discamus grammaticam etiam discere naturam linguae. Lingua latina est lingua synthetica. Non nullo pacto favetur compositioni per nomen et verbum temporale. Potius ponitur verbum. Et etiam verbum esse non ponitur saepe. Verbum esse non dicimus tam saepe calidus sum, sed caleo. La lingua latina habet talem inclinationem. Caleo. Mm-hmm. Rubeo. Rubet. Non dicitur. Rubrum est. Sum rube. Ruber, sed rubeo. Rubeo. Sane dicitur etiam sum ruber, sed inclinatio... Linguae non sunt mathematica. Ergo sane non est lingua plane sintetica, non est lingua plane analitica, sed linguae sunt aliquando potius inclines ad analyticam formam quam ad syntheticam, et est sunt gradus inter linguam plane analyticam et linguam plane syntheticam. Quid erat exemplum apud discipulum, voluit significare a Vespertilio volat per, volo dicere anglica structura quia rogabat me, Vespertilio volat per ecolocationem, aliquid sic pravi dico. Et cogitabam bene, se quid ni agamus per verbum, Vespertilio suas voces repercussas legit, quia legere significat okay. Intellegere, est modus videndi, legere est videre ad intellectum. Ergo diciterum quae so gemma commodo e... Vespertilio voces repercussas legit, sed deinde possumus significa, possumus dicere nomen, lectio vocis. Lectio vocis. Imaginis vocis. Imago, non imago quia, imago est, sed legit vocem, ergo lectio, per lectionem suae vocis repercursa intelligit ire, sed rare volumus latine nomen dicere lectio vocis repercursae, sed potius inclinatur ut dicamus legit, quia legit vocem repercursam scit specum. Et Vespertiliones mi placent multum, quia mihi videntur valde rara animalia, quae volant, sed sunt mammalia quae volitant, et cur, sane cur, caecae possunt volitare, quia in specibus possunt, ita bene legere voces repercussas ut intelligant spatium ipsum, optime se habet in specibus, auribus ire. Et ergo auribus navigant, auribus transvolant, et sic est, sed multum pronior sum ulticam verba, quam nomina, huius modi. Et ergo dico, expecta discipule, sed commodo volumus dicere latine? Non commodo illud omnino dicitur, sed quidni cogitemus latine in primis? Quidni cogitemus, commodo volumus dicere latine? Deinde intelligunt
legere, verbum legere, non solo un modo di significare simbola in pagina, in voces vertere, sed imo est modus videndi, modus inspiciendi. Qua possumus legere voces, possumus intellegere, possumus legere oram, si sumus nautae, possumus spectare oram, vel litora, et intellegere terras, antequam adimus. Et tende, aliquando, sane in usum magnum venit, uticamus volumina legere, literas legere. Volvere. Sì, sì, sì. Punto gemma esse tempus et tempus. Era tempus. Aviter fit longius. Fac fine, mer. Gratias, gratias, scola laboris. Mm-hmm. Gemma multum curat rem naturalem, docere, latine. Per placet. Mm-hmm. Et non est facilis. Non est facilis res naturalis, dictu. Etiam quia odierna res naturalis. Sunt multa, quae cupimus dicere, et difficilius dicuntur. Consilium erat non nullas lectiones plinii simplificare latine, et redere simplitiores ut discipuli. Et etiam ita. Ille supra omnibus rebus naturae scripsit alibi. Bene, auditores et auditrices. Vos demitto et vobis gratias plurimas ago, qui ad fuistis, qui scripsistis, qui dicam, spero vobis placuisse in proximum. Et ac ex optamus vobis plurimam valetudinem, et ut bene vertat negotia. Sub bonis auibus estote. Estote. Sub bonis auibus estote.